Etno selo Koštunići ugnezdilo se u jednom od najlepših krajeva Srbije, na južnoj padini planine Suvobor, nedaleko od Gornjeg Milanovca. Osim po lepoj prirodi koja ga okružuje, poznato je i po fabrici u kojoj se proizvodi biohrana. Sve njihove proizvode možete naći u dućanu Srpski domaćin na Zelenom vencu u Beogradu. Svi proizvodi koji se nalaze ovde u dućanu su proizvedeni u našoj fabrici General koja se nalazi u Koštunićima. Da li ćemo da čujemo eto i od tebe koje sve proizvode imate da nam predstavite? Šta je ono što sve možemo da nađemo ovde? Da, naravno. Ono što bih ja istakla pre svega da su svi proizvodi proizvedeni u prvom ekoselu Koštunići. I naravno fabrika General koja je osnovana 2011. godine kao mlada i moderna fabrika proizvodi eko hranu i voćne rakije. Za sve one koji vole da vide ekskluzivno pakovanje, pogotovo flašu koju možemo da pokažemo ovde, verovatno će se oduševiti da možda eto nekome ponesu za poklončića, takođe mogu i da usklade uz rakiju, možda neki od naših proizvoda kao što su suve šljive, slatko, marmelada, tako da u svakom slučaju će obradovati nekog jako zanimljivim i originalnim poklonom. Ovde mogu da se nađu i suveniri? Da, imamo suvenire, drvene suvenire, grančarija, drvenarija, naravno. Zanimljivo je to što smo mi dozvolili i drugim proizvođačima originalnih, tradicionalnih proizvoda da predstave svoje proizvode na našim policama. Svi proizvodi su originalni, tradicionalni, proizvedeni u našoj fabrici koja predstavlja skladan spoj tradicionalnog i savremene tehnologije. Pored šljive koju smo predstavili, to su rakije od kajsije, jabuke, breskve, tako da zaista je veliki izbor i sigurno će biti zanimljivo svakome ko svrati u dućan. Pogotovo u ovom zimskom periodu, to je sve ono što se nalazi u ovom, da nazovemo, prvom delu ovog srpskog dućana, a mi ćemo sada da odemo u drugi deo, gde su neke rukotvorine i da vidimo kako sve to izgleda. Možda malo više interesantni deo za nas dame. Haljine su jako zanimljive za dame i posebno interesantno što su napravljene od pamuka i vune. Prostorke su jako lepe, boje su veoma interesantne i moderne. Pored toga mogu se naći i džemperi, takođe imamo i neke jaknice koje su interesantne od vune za ovaj zimski period. Tako da najbolje da ljudi svrate i vide šta sve mi ovde nudimo. Sve haljine, svi proizvodi koji se ovde nalaze su isključivo od vune i pamuka. Znači prirodni materijali? Tako je, prirodni materijali, zanimljive boje i dezeni, pa eto možete stvarno da sigurno nešto izaberete i da svratite u svakom slučaju da pogledate. Korišćenje njihovih proizvoda vraća sećanje na davno zaboravljene recepte naših baka i prabaka. U ovom dućanu se mogu naći marmelade i džemovi, med, sušene pečurke i šljive, kao i druge vrste voća, rakije od voća i još mnogo toga. Pored prehrambenih proizvoda tu su i unikatni pokloni, ručno pravljeni od prirodnih materijala. Džemperi, šalovi, marame, stolnjaci i ostale kućne potrepštine. Jednom rečju, ako brinete o svom zdravlju i volite prirodne proizvode, sve to možete naći na ovom mestu.